kisa sekang khoroksa TSR sebok khlai tongnai Sanjit Tripura sakni Bihik no bubaina sabai khari thango hinai kok sil jamani kubui kok tamo bini Bihik Gulapi Tripurate bini sajak suhani Tripurani khuktino khnawai nairi kubui kok no Sanjit Tripurani tongmong goron tei gurung rok soy soyo hinke Bihik busano satokra bekreng bukur kusuk sanai hai borokse tei busaboti ni buskango borom no tamo hin sinia tangai hinmale nangke chakhe busani buskang rogono sagori krike tailamo kawi rogo sutei trungo kerosene no buloi sok sanani waire wai chaitokha Bihik no hor kotra buya mungsase bo kungkalo no thapla jabu sipai khabo bini Bihik tei bo sewana ma singsa kok tongo hati thangma lama gana gini ni mutai nok rok nukhebo sutei sartrangai satrai sogoi khulumo abo bo bahai boro sokhaya rokta ma kalaina rangki biwi Juwari bo ashino thungra buri busani phasingo bo ashino mokol kejeng Gulapi ni slai sekangbo mok buribai waisa kaijakse tei busabo khoroksa tongo koilani abono karibo hairo kwbangma buribai rok kok sabai tongo busaino go phaikebo rangri manani gurei Bihik busaino se rang ajiwi ma rohoro buini omotei bulung rogo sabung khlaiye tal kolongma rang kayani bagai bati rok bogise ma cholibo bini Bihik tabuk je chelabai khari thangmani bo busaino nogotu bui joak kharibo siniri ruwa bijai rubini bai Bwsajwk bai thang sawi khnarika Thutaini stand rok phano sabai bukha bumano nokni je tongkri ri chumrok tanchi go chikhago bufa waisa usuke bumano pocok nekhe tanai khaksa rabar bulungo phobui te khaksa sokna rokhenibo satrangkha phu Sanjit Tripura bini bahan bara bwsase bufano buri lup hini sinimungriwi tongo hinke busuk joratei Behiya angkhna Sanjit Tripura tabukhe bo Bijay rupini no bufa hini ringi tongmani kok Sakha theina se goshu tofano bufa bai thangnani shailia Bwsajwk suhani tamokhi asak sal kologromai buma satok jamani mokolo phangphang no nugui phaijak baithang paithago tebo koikha bui bumano hamia samarok bo bukha phatina naijago hani bagai kebo phano bumano hamia comments rok taklai baidi hinibo Sakha Bwsajwk suhani ang dinekhe kok thidu thini nauno sungna mojong ta thana mojong Bode ani bagai hamia sarok mani tata Sanjit Tripura bo anchi thawu mane mane amo jotna tatal kok bo pura bo phaltu ti thawu phaltu gake nina kokno mo dekhe mane boto Sakha je nor khari thango nini baki na baigena sabai khari thanga ta kok rok na kubu jana tatal obo ani jaiti bo kalai sa bo haino chini lai mani ta chini lai kha kai hino bomu khuri to ni ma ya hino baigena ro ni ko to bui dara ro ni nya daga ati che boto sawo je maso 30,000 hake rang rokhri tong norok no ane nung nogo tong pro ka kok rok le kubi ga rohaya tharbo maso 30,000 rohaya ano 15,000 10,000 ate roki ro hodobo joto tas thungoi gandi mundaro thungoi joto paidi dibo bo ang kai buini andros bagan dogo samu khai bati dogo thalo bati kanoi bati ro bobi mangke batharo no lekha kore di tongo bo ba haina no phapai ko thamani ti ting no bo bai no bo chini no ko phayo ang bati bogo chuang nung phayo bo ani ro phayo chuang nung phayo ang to chok phalong khai ba chuang nung phayo bono tu bui phayo ta bono ang chinia bono tu bui phayo chuang nung na nai bono chala no tu bui phayo chin no ko chuang nung na nai to bui thika kha ang bo chini ka tang ba ti bo janai ba mane nini bwsai chakri khai pona nang bati bogai ma ta wa ba hida je ano 1 lakh rang 80,000 tu bui phayo khali phayo ni mane bodo to ta je bo kaham khai tong khai bo ekta employee khine borobo samni bagai ang bono ya kari khali khaina ba magna bo thapiri man bagan chuang nong khai bo chuang nong thainai bunai ta thungi nani rang khani ri me khaibo rang khali thangha athamo rang khali thangha orang gari kha mali thangha athamo to bebang no ani rang namano phatam hokha atimang sinajuma nono bathanani ang sani bathanani
Nono bathani maya khai ani amano phan mana thong. Atiro mang ano domkiri dong to bang bathani maya soyo khai tong ini kang bobai. Aku bosor tangoi jai khai ang bobai. Sabo bathasi sikla tobi thang ang tam khana nang tabo. Boni dara pina kharo tong na. Ni sakal. Angbo ani life tong bule angbo batina nang bule. Bobai tong ma ang thang mari ta chio ni chudi thang chinai ba ang ani bo bosa botoi tongo. Juang nungi pheke go bakha thakaro ka oi chutuyo. Chutui dinai ni thakaro go matai mondir go chutui dio. Bakha thakaro ka ni chutui dio bo ekdom bo mekha go khiji go da boithero phana na yo ruaro bai tana na yo jiaro bokom na yo. Nogo pheke bo ma ko waisa ana sasti mangchi ri no bo. Sa pante ano ka ham khai ton ya bo. Nggak ada kisah kok nggak foto sahaja neng ngobon tuh sekarang bo wanita bos nih borak bay neng harga apa hai kok am kaki kubu itu ini har kubu ya bo ang tingo ang changsa chado bo ani rignai ri kharo jo tani ang thana kori tani paikhan kai yango mas maro borak thita po thapdani chini borong no tani bithapo ga ang nogo thangchina ano nogo bodali ang kadang tam khachina ang khang khai ba ang nogo thanani ka kai और पानलाई नि खाना व आंगो बोरि बर खाइजों खालबो थांखानि किरो बाइथिं नगो खाइजों बो बाइथिं ता मुथुनि खानो बनो तारो मुथुनि खानो जतो बेबां ना आं खानाय दङ अरनि न बान तो बुइ फाय आं कोनो जागा थांनि आनि बाइथिं नगो न गला बस्तिव आं थाङि दङ हरन हरनै थुखा और आं बाइथिं नगो मुइ संगो थाका ता थांको दिंखाय आतिरां फाय तंगारि सालायकाना बस माने ता मन्ते गुना लय माने ता मबिनि काइसा करिजा दिनी बो बाई बंदु तंग बले बोबो का बोबले बोबो हाफलक में तो आसाय थाया बले बोबो नै बाइजों बहलि आता तो थाना थांनाय एप्लाइ खाय आनि बरि कमाय थांखा नै न वातो बिसस खायरे सा आनि बसा तंग आनि बसाना फाना संगिनाय दि जे काके ताबोगो जे नंनि भिडियो जे पुइला पुरव बो भिडियो हरमा जागा नखजाक मानि निनि चलाले ताबोगा निनि नंजे खारि थांमान चलाना बाबु नंगि दङ abo ke mane bonon babu nung suka ba haja babu no ringota noro bisus khaya ke bo basano se nango no thini nai di ani basano phano thini nai di bo an thasiri de ria thini nai di bin basa thangna thike to kalang thangna suyang ke bo kalang thong sara abu tang na hiya bodo to bebang no bos oina buri rok bai alga buri rok bai khantana bini monai be porjonto khanta khabo ma bini monai na mana ya nai ana tanna ni rok nong yong khori thangdi nam ke ton phugo nong yong khori thangdi sinal jongma oma ano kai thogai chai kalango iko Thailand headquarter ro ang kotor ba oro posting khainani ang thalai jana do thangrana hi thango thangma te oma o yang bisingo buri khanta gisa ono gota khorsa khasa thui dong khabo ani baini ba ko thida berainani ang bonot nogo to noi khaigrana je phanong thong oti nogo to ma ba to ni phayoi ang bobai ko thalaya no hi thaiga oroni thangoi che ang bike guinor to langoi che bike tu bui phayo bono man buya boso alga buri ro bai hantang nai rang pai khali nai mane bini tomung sitrani bagai nang tongoi man yang ginyo oba ya prima shaka aba hakanin kogni motefe bo jodin kaham khai sar ang tam ni hami ang thana mon bo hamian bagina ang ba primangu bo kaham khai ta khai rang puisa ri ui tong khai nogo kahma khai basa botena nai koli tong khai ang khai ki tong ye tong nai ngai kunang to thakingo thakade nang baki rok bogise basarok ma pusu I batiro bogoi sar ang thokai thaya sar ang honi ekta barota ang honi buina andros bagana thangoi ani basa okasar ani basa tinjona ka o buroi buri matha kala maknoi bongnong kha ang andros bagana talangi thango iskuni nahanoi andros bagana no diporo mai chari o ang chari pekha kai pasta somoi da ong ka charta somoi da ang private ko do bong na tuition na pore di noro khaiti na ang kami yakari khainai ni atiro mang khaina ang Hayu sinogo bazar hati khayoi bati horo dui bati ro bogi ma kalango phungo paikat nokot nani bagoi nogo ko thaisa thaini khalma kha thalota ang paikar ang khai ba kom dam noi nogo kai thaite ka botol mano noi o se bono pheka theke mi pheka ang hati khaina bo rang mario ta thanga bo rang mario ria kha oma ongkhori thangli nong
angkori thangdi nung tongin na olokhi ani bomtom rapai sokha nong ni gaiti gupira ani bomtom rapai sokha nung bupro angkori thangnala nung angkori me khade takbo bini dolong no bo thaikhna rio sar ani borile rendi se final se ni video call lokhle ani kangono sawo ang thakana ang bakhano sanamui tongo tam khaina tong basabu sikla sokaba te botokle ni sojo khitong ama ang sojo khitong ro rokse botai bisu bariwo nini je kara kara kam ka chalada berai ani loge tongnai da okra chala si sar bokla so pori ka bokai 9 thak lega takeno boro ke kono phana chia ani basa okra ke kono phana chia hostel ose tongo sarbo ngangke tabuk bon jeneng khasingo sobo masuk 15000 rohong ka masuk 15000 ba ke mane pusu ya da nogo mane tam ni bagen pati ro bokna nakti ka taisa Haikan ta sar ang jolai thaika Hyderabad khayo Hyderabad ni borok no thaga amti borok thangi tongo romiton di ni keno romiton kha haikan ang jole mani bagai badu thaiju paikha ang kha tai kam khaina tong bo khaikai thangi thana te bisa thangchi no ni tomate Hyderabad ni borok no bo thokai tono hai tongo ren ka kha pe dichidin nanglia thokai nang kha iman thokai jono 3 din ton kha Hyderabad ni borok no thokai jono borok thokai rui thokai tong kata Hyderabad ni borok ro rumi tong kata tono thokai mangke Hyderabad ni borok no tong kha bona bona phaiya tono bo nahar nei ko ruine mane nahar li anor no Hyderabad ni borok no phana chungi nai mano bo number chiwa romiton di ang phai tongo na phainai hi sau ga Hyderabad ni borok ro chono romiton kata hotelo mutu ikan ka borok chono romoise hotelo alada bo thawa dalabai burino alada khai mutu di tom di borok no nei bobo Hyderabad ni borok ro chono romoi alada khai no tom kha 3 din romoi Nge hotel ni bara roke sawo marka nini besai da rohka na norok da mari kana sabari ka baka Hyderabad ni borok ro no dikha bodi ang khai no rang dinai borok no romiton di no hotel bara ro gina ni Sakha ta bona phaili ang kai ba Hyderabad ni borok ro no bo rikata chini yagoran chikring kai ba kaga Hyderabad ni je nor romiton ner no borno rang mari kha ya ba nin besai borno rang rohor liya sar roholiya bo kenor no diapur wo romini hotel no jaman ha norno diapur hotel romi toner ni bum rokha chai jaman maya sar bo mano joto bo chiniwo bini aro number tongo okay nung mo to bele no ani wana ma singsa hai klaika nin ba sai khapok jak mani yagolo nin tongi me ngi no ba ke ma phai ka hanya blena sar bisa kaya sa ani basan khmine di ani basal logi tongo ga ke te ke sa ga ka sauje bo haina haya ko no ta ja kiro gi sing ta sung ma hai klai ode nini basai sauje nang o chala dili pha phai nei nang bai tu pa yo te nang nini ama sung nok ro ko ba thai bo bai thu yo aba hai ke ko ka mo ke ki ku buida sar ko buya chini no ko phayo thik ase sar bo ang bati bo go bele chuang nung nai borok bele joton chok phalong kai bo mang phaya wan sabo phayo ani no go chini borok bo phayo de chuang nung nai borok ro phayo ta phayi nung ta chuwa wan sabo phayo chini borok bo phayo aga bati bo mana daklai ha bati bo ro ka bo mana daklai swag bog mo roka bo mane swag rokta bog di roka ba herok ni mana ro dakla kar bo khaya bo se ulta ana thawo bol se bol pai di wa no gari khaisa ni dam khai auto bike bu kha 1200 ama bo thawo thala dui bati tin bati se bog di no go phal di in chawan ka nung di chiti ang gan kon no go phala nang nung rang kaya thaime da ni sa ana am su ulta ko to rang kaya thaime da nang bog di sabatam na to ni ati do bosi hitrongo boke parani borok rang no bo boni cinema dol no go chuak tu boi no ang thawo nung ati ke yei ana risiti kan gai nung dol tu boi chuak ta nu khai di nung nam mo tong khai go thaijong na no go nung di hi chawang hai khana bo thaijong khai thong ya pho am pho ni dol tu boi chuak nung khai no go
Angka bini betoni rang rokal buro thangbai. Boni betoni rang khai sar bo buri rok bai bo tongo rang rau di ui buri rok bai tongo khai janji munda tas bo thungo bo nogo thaitai bo 1 minute chi nogo tong ya bazar mang thango tas thungnani bagai je horo thpogo silese song bihik basai khalo khai bo thaprung bazar tas thungo rang man khai bo go hati rok khai phinai maya khai bo makhang sum khai phinai tok botol satui phinai botol bangla bo nungya kata chinungo kata tei phinai ga asakai achwang nungai ana kutuk chinai Gangke belai nono satu pito klayo aba hanya angka nang wasit saja TSR rong ni komandan rong la komplain dok darka. Ara santai kerja ko nono kawan nono koyon ang ani number tari age ani number bo manna ni bo bai ko ko thalai khata bano boy obate Facebook ro rendi boroi aburi no kol khitai pacha tega nei manano ni asta sara dunia ni borok no bo number baba ge ana sara dunia ni chala rok khong khayo o number na ang khubui dikha Mana nono aba ke satu pito klayo je tasok thungo juak nango no logio borok tuwe aba ke sinal boital hino oborong no tile nang wasit saja komplain dok khada khlai kya. Tang khlai na ni sar ang kham tiro khlai na ni ang khalai ta ya khalai ma to chung bulai ma to borok rok to nugo tamni bulai ang haipan ma to sai aro kire chindi oi bo thongna nai kha ai bo ang parani borok no otini no gana tonga dongi no ko thangra khobni 12 baje ta ai bo thangha ang oba to nei ga di ko an thongna nai yo am tikhe ang khai kire gani phai lumui thui dong mani awte no no thogi pai khari nai tini no no mutum luphia nta moro lumui acting khaina na mi chau gai ang hebana o hi se tengrang khana hi tong ko boi no kere sin tu boise ana thanna nai tong kha wai tham karu ana thongna nai ka tharbo ga ang wai chale borok no sakha ar wai mele chale aprong te nikhe ani bakra to ko boi no ni so sarau ta ang nukta thar aprong te nikhe ani bakra to kere sin no ko tu bolia wai tham thongna nai kha ang paran borok no sakha ga aprong te nikhe kere sin tu bolia mechi buna baki ana thogi na ni ko numa na phan no mi ta ma bo khana ni chachi man buya behiya ko ko chi chawo ko chi Nini bakra do chongro khangka khale mane nono tawagi aro dong la wale la khekka ro mane nono chuda ba boba hairo khlai nin bakra do chongka sar do subaya abo thotino subaya chung bolai khai bo baro doka bere bichi thui dong ang kono borong ang ninda thaya ani bakra no bo ninda thaya ang je angma kongna ang thoti chawa chung bolai khai baro doka bere bichi khai thui dong boro mana ro khaya khaya sa borong mana bo khaya kono khaya ga ang chiri khogo ga ang hno phoi sa ang putugo chino ang chok phemara khangkai ba nong ni borok kai saphanse garden tong yang te ki boya thini jang sang thui je te na mo ning sa borok chiring phoi kai dasala khaso taw bokor phu ong ka taw bokor de sakhlai ya taw bokor ora ti taw bokor phina ni aju ba tai thango borok ang ba sai sin borok su thrang thango bisa kheka char ani basal phine de ani dasa borai to bo to ang bai ma ki thuo ga ara kai sa chala ba sa ani ka tar bo khai din nana bai ni thu bobo to nui na bla nugo bobo nugo baba ang khang tharong hin ta song thui dong khai ma sak nei chin sakara ko kari thu yo chutai khai baba nang tam sutoi ni phoi ka bobo ko to ta ai ni afra baba lang ta khai yo neng ta khai rok sutoi ya la chia rang khai bukro sutoi cha ang bukro sutoi ni no Nin mai na thogai chong khai ang thu ya de ka nung sutoi mani ni chunda Bwsajwk Nini bakla kata ke busuro tor kana tor kan beki tor ya ko katar khai sa boka bin nana bai no thari kele mai kai thu yo bo thandani no bin thatang khan thar soitang khan no bin nana no go thango bo chongbai thu ya Oke, boto joto no nungui tong nabla je do boba hingi tong ta mungi tong boto nuk nabla nong ni wala lai mero bula lai mero iko ani bari batha loge tong nai nugo ta genin besa ka sar khai asnuk thaya bo khai kau bo thata ya sar bo am tira on nai banai ya bo bui wa borong no khaguro ma kiri tang nei borong bo khali thango bo obala joto nugo ta bo bolai thanja kale ta oro thango din nana doka chikari ri khai ta on khri me ya ta bo
dia thaking leng taka besani bes kango setai humala abo besajwk ni bes kango da setai na besla ni bes kango da setai oh chung mas ani bata bori bai ani sago sotoyo yo sago sotoyo leng ta khaino gai chini lokhi mondir tongo ko bazar phalnai khai matai mondir chikon ta khayoi orora ko sotoyo satrai thona phobo ni sitari mani pho ni no ko plong bai ri sinai ang khelo kuma ki swak phek kai singme dang nakasrang rogo budang Bwsajwk phegi boso phegi boso nok ul klok rogo thangi thui tongiyo samay ang ang basano school lo tonna hi thangkai doka sikari ri to na ano nogoda ya khlaiyoi dok phegai bo phatar ose thuna nango ang bolbai tanjat ma kiri jagoi barendaro ose ma tongo ang bor muk thuya sa thuya ang mukri thangya kiri mani da buithiro tui tongo daro tui tongo ruara non tan nani nei emna ke borong yang tan la layo sola layo ke ang borong munisho bele ang kiri bele tan tan nani ro kiri ma tawi ang ba asubira bo thuya sama tongsa tuki tolara go thabo tuki noklara go bona thangi naya ka chinal boroi nang ana aithan bagi to tuki ana khosa yata oina tola bai tong thosa thokai tong nani babu ni tala koto man ambo bam thai pai ya thar bon la ambo bam thai pai yata ngai tung masar ni tho soton la yata aka nok ba soton la thayo bishna ta ka hetan bona boxi miya ba hai be acting khayo thegya thana ka thanu kana bo engma hai klei ana thapong nani babu acting khayo norok ke hamjaklai da kaijak mani na nai kaijak mata hello Hakana thar boto ana kan nangli hi chajang ni sobo ani kok sungmo hangda te norok le hamjaklai kaijak mani da na guardian rok salai kai mani da Itu hamzak lain no kon nalai mani sar age bu bori nai ka kan no bobo samasa manoi ka age ko ka bori no chakma bori ni inte sikang bo waisa kaijak chakma bori monu atara ako apur ka tolada bori bini besa bori age atara ke sab bai tong buma talangsa buma talang loi buma ni logi wa ke bor no le rang ro salu ke jama tong rang ro salu ya sa apur ko chakri bo maya ko ang khai si chakri mano bo apur ko chakri bo maya ko bo buma no kami to asamo Kake norok ko bolga malai mane boba ke malai hamjak lai mane boba ke sini lai hamjak lai ka boba ke kaijak lai ka Tripura ani daratongo ani baiking tongo ani mani bini besarok tongo Tripura wo biga chimalo ani daratongo Ike baro khaikang berengan khaikang ka nugla lai sini lai hamjak lai kata ang bobono sia sarai bu sarai kaiba burina taro ni bu sia ta beri naik kakak roh Malaysia ta. Kata betul ni koktek seman ka Behiya atau mung botong gua bahan nggak na? Ang mobile nosong ni tangga sarbo tadi phate di kang ya kang nono dokhon mangkhana mun ani oro number ka bang ma tong buri rong ni buri rong no kan sapo buri nalai nasang no ang obase ani buri kaisa buri no kan sapo thuika baksa kai chawo baksa no kai chawo ka ni thangka ani buri ana khibi thangka ati ro kai buri rong no thokai yoi thangoi tong yo ta borang ro iyo ta Bumung kaimano ang kintu obguri rong ni kintu bong number kerika niar. Nono satok pitok klai marok le nino rokuno putu rok ba jikuno baharok puro doktor etong. Ani ro puro toman na ang mobile tompa yo. Toma se ani mobile hate wi thangata bulai le thani kalai thang kai ba hate bai thangata. Belai na hambai nini te kuno kokro sadune ro todo tongko. Nobon yaglo lagi sosek. Oke, kita satu pitok khalza. Mau bisa kayak saya ani betul betul kok samano. Jika ani betul boleh itu mau bisa. Hanya kisah pun duding ke bawah itu kisah kok salahnya. Hello. Hello.
Nini bumungka tamungka? Ani bumung Suhani. Suhani. Suhani Tripura na? Nini baba ni mungke? Sanjit Tripura. Sanjit Tripura na? Nangka bawa kelas apa Risha? Ang kelas 4. Kelas 4 poriyo na? Hangke nini babu Sanjit Tripura nini amano bu otogo abahero kedak kelai burok da bu nini babu. Ani babu tikai bu amano kai kani bokong rok sapai bu amano bu inge mabo saja kai tongo inge nuk kuja kai tongo kai kare tongo inge ba. Abo mani biganai rok sakto tan ke sobai pai kha inge. Male tam karna ba musab kare inge ba. Okay. Hangke nin babu nong ni sakro ko suga sutei. Nin babu nini sakaro ko suga sutei. Ani mani sagaw sutei ngai chano buo to gon ngai chong ba thauta amano le chong ba buo mumaya ngai ba tin bo bakhaw dukhanango. Hangke nini babu ba nini ama sakbrum burum da bulai noga phaikyang kangke. Ani babu chong nong hoi amano buo thikaya hingai ma bo dukhanang bilam tile dini buo besa kahamale bo bujang mayata. Hangke nini babu chuang rok nanggai nei alka beri rok bai malai marok le nang thai man. Saimano. Bo jaga rok thangai malai sa. Saling tahu bo tongo mata berai. Tai bo jaga tong. Mobile bay kok sama bo nungjang berini foto. Nini babu mobile kok sama bo nugjak na na. Saling tani berini bumong bang mano. Abo to sing tabo ka akok na salia akok to recording gi tongo do. Bumong salia. Saling tarogo nini babu ni hamzak ma beri dong extra na. Beri si kabang mana ajak botai bose. Beri kabang mana ajak? Hangke nini amano sokna nai marok le no dono khana. Amano kebisil bu bolu khangai sudo mes baki si bunani hise ba mabo puro bhara tengini te lawai kuoi ni khar tong khata. Nini amano kerosene bai sokna ni naikana. Ani nana bo pakani buru bai mano kuja gogo. Nini nana bo nini amano buo. Nini nana Suhani nini nana bo nini amano bo. Kuno sinin. Buju dia. Nini nana ka nini amano kutugo. Hangke Suhani tekesa hangke nang tabo ke nini amani loge tongnai bijoi rupi ni nokha nang nini babu hnoi tanong. Nang babu hnoi nang una tabo. Hangke nini amano ka nang nin babu baja taisa rohorna musung na tai rohorna musung liya. Nin ma nin babu na sekak na musung ka. Bobai tong masa tin chang ma hamu. Nini babu Sanjit Tripura bai tong masa thi thang ma dao na. Bobai kan lai Lupcha bobai sab tong mana ne thangkai bo mano le agi thak thao nona tani bthanai labat bagano ordek phomnai tai khai phogai chibinai sindal bure ongkor thangi na or tong mananya. Rabar bagan ordek phobnai tai bo jaga tam khainai. Soknai tai. Hangke tabuk nin babu nono na phanya phakyang kale nang nin babu bai thanai ja. Ani babu bai thangyang. Ani babu bai thangkang ngone ngopaman mannai.
닌 바보 바이 능 탕나 무슨이야? 안간에 아마 바이나 똥나이. 소하니 능 클래스 프로 퍼리 파나 벨레냐 카시작. 소하니 인게 닌 아마나 폰 루시디. 내가 있을 거. 응. Ani mana koma hanya na tadi toko ang no comment sana musunga ani marunga musata hindi mane ang dukhan ang ampin kai 니지니 sakni amano bahero khanjak mono kai belai no kha dukhan anguna. Ani babu ani mama no bukai siang basa bukha dukhan ang tabudi no tobo se baba le chuma se rakhiro hu Nini babu norma babu na. Subuh setiap ani bakal sekat kawin mabo kaisa borok si musuh gale punya bakal sekat kamani mani ke bakal rok saya dah. Bakal saka kaisa tu ya na. Nin babu zani mundar tasrak tungu humale nang saja man. Nini babu zani mundar tasrak tungu humale saja man. Bozani mundar tungu na. Rangmanya kaba amano busungai nung samni rang rohodi noi mari rangsa bisa bophanna nai ga ani sigol botong ta kaisa ama kagir mani ga omono sinin bo mandi hange ba man khangge omo baba no rili hange ba omo man kha bole khali rupai na hange thain bagai rili Inke sohani nini ama bai tabuk nini aman logi tongnai bijoy rupini le bora khamjak naga bosok balo kan saja man. Chung hamjang laya ama bai oja tabuk bijay hinai borok hamjang laya nugoi ke mane kisa hamjang laya Buforong nisimi hamjak lai kana. Abo asa ang Khainai ya. Abo nung semi na. Neka buforong nisimi ka babu nong kabono. Jongge amar Khainai sola. Abuka ang bono dada na hiniring tongo. Abuka amar thaka babu ding ang bono babu ding kering tu nang bono loyong thaka. Kan nang apurong simi ka babu nong Babu kata. ding Ke sohani kan nang tabu kai azaga kan nang ma pori akha. Nang pori wida tonga azaga wa tabu. Porinai oroma tabuk pori aku. Pori nai na azaga wa. Sini rang rokuriko. Rang rokeri ko na. Ke sohani ni na mana pun rusidi. Ni na mana pun rusidi. Hello, sir. Ni mung hingkang ke Gulapi Tripura na. Sir. Belai hambai nona bo notice Tripura bai kerengma bagai tebo kok salanya nakan nang bai tebo yagola kerengnai. Sir, ang purni mai kota ani bersama sini ria gorang kau sopan cikri kau enggak ba? Sang bo kambo kelai cerang do kare isi bono school bortik sini bela. Hangka nona tikisa kok ber mani agini sini nora khamjak lai tong lai bijoi bai ni amo kai bozar rong sini hamjak lai kana. Hamjak lai ya, bobai ang kono hamjak mani do kure. Bono thawa ani besano kustelo yang Nepal tira rogo kustelo naidi thangdi bobai no engkai bobai no somai rogo ma thangota ang. Boni baito bono logi ti ma thangota thangdi bobai no bono thawo. Nin to ino pisa talangi thangdi engkai talangi thangdi jawo engkai ba. Ang ba batira bongma ba bono hajira rogo riya thoni damda bo dia engkai chokda adya saro khani horo thangota tai jam khinata. Nona ke bijoi ke nona basi janong na muko moi toy rogo no. Hai no toy ring itu ngwa no. Toy ring na.
to bele bele khambai yagolo chinango tebo na khake nang bai tebo krungnai